digoyang lu. DMD Panggung Rezeki semakin meriah, semakin seru. Ini yang saya suka. Suaranya bagus. Ya empuk, suaranya udah kayak duren montok. Peserta keren, bikin juri dan host pun bingung. Tanpa mengambil nada, tanpa tahu lagunya, kamu harus nyanyikan lagu ini. Lihat malam hari ini, anak ini menjadi bintang. Kamu hebat, Nak. Jangan sampai ketinggalan. DMD Panggung Rezeki hanya di MNC TV.